Experimentar la naturaleza es una experiencia transformadora. Es sentir la belleza y la energía que fluye en cada rincón de nuestro planeta. Las montañas nos recuerdan lo pequeño que somos y lo vasto e impresionante que es nuestro mundo. La fauna y la flora que habitan las montañas son tan hermosas como el paisaje en sí. Debemos hacer todo lo posible para asegurarnos de que sigan prosperando y sobreviviendo. Porque la naturaleza es nuestra fuente de inspiración, de vida y de energía, y nosotros somos los guardianes de su belleza.